Найпроблемнішу ділянку дороги на вулиці Інгульській і Петрозаводській у Дніпрі відремонтують до 15 травня. У напрямку Донецького шосе з минулого тижня дорожники прокладають там 5 кілометрів нового асфальтобетону. На ділянці застосовують висококласний модифікований бітум польського та білоруського виробництв. Підрядник гарантує не менше 5 років експлуатації дороги. Загальна вартість ремонту – 26 мільйонів гривень. Мы демонтируем старое асфальтное покрытие, потом укладываем выравнивающий слой, и сверху выравнивающего слоя мы укладываем так называемый рабочий слой. Ну, вчера мы произвели вырубку, чтобы была понятна толщина и как выглядит сам рабочий слой асфальта. Он выглядит так, то есть видно, что здесь нормально и фракция щебня, и визуально, то есть мы на экспертизу отправим, видно, что неплохой использовался битум. Битум – это основное связующее. В асфальте он соединяет частички, скажем, щебня и других компонентов, там отсева, которые находятся в асфальте.